PSTV Mek David Singu, Tangwana Tram Nok Savalina, Nasigi, Muru Pau Pizeri. Pradhan Mantri Dhanya Krishi Yojana Madi Mission for Atmanirbharta in Pulses Scheme Nasi launched Okray. Aim for Glory Shoot for the Win Highway Hiram Da Namin Initiative shooting competition Nasidagi Hodokray. Wakal Bunwarbadi Haksangsu Pagani Haina IPR Amadi Mautki Director Ngangom Uttamna Fondokray. Loinana Tramarik Suba Zadarang Memorial Football Tournament 2025 Nasidagi Hodokray. Hauzik Mapungo Pau Lovirasi Agriculture sector Mapangal Kankat Hanaba Amadi, Lebak Asida, Lomi Singi Sakut Torang Sing, Paikat Nabahonaba, Galoinana, Lebak Asida, Nutrition Security Lehenaba Amgi Pandamda, Nasi Prime Minister Narendra Modi na Pradhan Mantri Dhanya Krishi Yojana PMDDKY Amadi, Mission for Atmanirbharta in Pulses Highway Scheme Ani launched Okray. State Asidasu Manipur Government ki Agriculture Department Sinduna Palace Compound Leba Manipur State Film Development Society MSFDS ki auditorium da highway scheme ani asi launched Okray. From Adada Manipur ki Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyal, Additional Chief Secretary Agriculture Vivek Kumar Deogan Amadi, Additional Chief Secretary Textile Commerce and Industry Anurag Baspayana, Chief Guest President of the Guest of Honor Oina Sarugyaki. Thromadugi Manungsana Lebak Asigi Oina Nasi. Delida Prime Minister Narendra Modi na Pangto Kibeskim Ani launched Tawagi Thoram Adu live telecast of Napunamakpu Punamaksu Sarugyaki. Lorena Low Singugi Lamda Tabak Pazana Tawa Lomi Kra Kangatuna Award P Kibaga Lorena Agriculture Sergi Oiba Equipment Singsu Kosinaki. Thorunga Mari Lena Manipur Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyalna Hai Lebak Asida of Poroknabagi Pandamda Scheme Ani Asi Ngasi Prime Minister Modina launched Tawani PMDDKY Asi Ministry Tramathoigi Hana Pakatuna Labor Scheme Kuta Taruka Convergence Torga Potok Nitina Putokpa Ngamdaba District Samada Pakat Kani Kongtang Asina Potok Hengat Hanba Sustainable Ohenba Amadi Lopam Amada Tonganba Mahi Marong Tabada Mateng Oibada Natana, Itai Lokongi Pivum Amasung, Post Harvest Infrastructure through Pagatangani Haiki. Niti Ayokna developed over multiple key performance indicators KPIs the Yumpam Oirega. District Sama Sigi, periodic ranking Togani, Atopat Department Singna, Kangatlava District, Asidamiang Tamduna, Tamilong would Lebak Asigi, Kwaidagi, Kumang Sauxinba District Taragi, Manung, Sahana Bohonasi, Marilena Department Sing. Maru Oina, Horticulture, Veterinary, Fishery, Rural Development, the Water Resources Department, na Agriculture Department ga coordinate tawduna Tamilong District ki ranking Hanaba Honasi Haina Ponki Amrumda Mission for Atmanirbharta in Pulses asi central sponsor scheme ni lising ne sumna kunmanga kuntaruktage lising ne sumna kuntra mathoi phawge oina lupa crore Lising Trama Toga Chamri and Nipu Kaitokle, Lebak Asida, Hawaii Senghai demand a say, Hengalakpana, Mapan Lebaki, Pusilakpaasi, Hengalakni, Masiki trainer si, on Tok Nabagi Damakta, Lebak Asida, Hawaii Potok, Hengat Hanba, Potok Yamna, Tokadaba, Hawaii Maru Singh, Makal Singh, Putokpa, minimum support price, MSP da, Maru Singh Laiba, Amadi, Hawaii, Tagatar Wolofum Singh, Hector Lak Kutraga, Mangarom, Paktok, Sautok Hanra Pandam Tamli, Goyalna Maka Tadun High Scheme Masi, Mapungpana implement Tauna Bagidamakta, Laiba resourcing asi prioritize Tawudabani, India government gi Kongtang Asina Lebak Asigi, Low Singu Gilambi Asida Sauna, Awon Bama Porkani, Maram Asina, Lengakna, Pakat Liba, Tabak Term, Asida, Ahen Ramiang, Tamduna, Department Singa, Kusam Naduna, Satsi Amadi, Lomi Singa, Sakut. Significant milestone in our agricultural journey. With focused effort, collaboration among departments and unwavering dedication of the farmers, we are confident that Manipur can also take equal part in India's agricultural transformation. Thank you.
Delhi da BJP ki lusingba sing unanaba kem taruba MLA khara ngasi Imphal tholakre November phawda Manipur anuba miyam gi lengak ama lerba yai haina MLA Karam Syam phongdokre hawkiba numit kharani asida state asigi BJP ge MLA sing BJP ge central leaders sing unaduna Manipur popular government ama thamnanabagi Dakshinba kem taruba MLA sing BJP National Secretary BL Santos amadi North East Incharge Dr. Sambit Patra dagi hena unaba phalakidre lusingba anina atubada Manipurda miyam gi lengak lergani haibgi thajab pirakle hairi ngasi Delhi dagi Imphal thorokhiba MLA sing adudi Karam Syam Dr. Sapam Ranjan Singh Haikham Dingo Konthongzam Governor Das amadi Kumuksam Jaikashani airport Paumising Hangba Wahangi Pakum Piraduna MLA Karam Syam Hai MLA Singa BJP North East Incharge Sambit Patra Made Party General Secretary VL Santoska Unabaduda Mamang da Amukta Hair Kidaba Mong da Wapam Yamna Tazana Tamlaki Atubada Lengak Soidana Tamlak Lagani Haibagi Aset Patazaba Tamni Haina Pono Kibagaluna Paumishinga Matam Hangbada Sahi asigi November tha phau manunga obeyai haiki loinana Silongi Manipur Rajbari thugai ki bagi matangda mahangna hai thong adu tokhum thoktaba amakakni yamna noite haiki nakalamuromda MLA Dr. Sapam Ranjan hai state asida miyang lenga ama thamnaba MLA sing Delhi satuna party ki lusingba singda taknaba Satpani party ki lusingba singna lamdamasida soidana miyam gi lenga ama thamlagani haibagi asset pa thajaba ama pirakle soidana lenga ama thubada lergani haina fondoki Biel Santos Subu yang tubuh mata belas yang aku Atubay da motem dito matam PVP rapi daw. Dang gumba habit sum habit pelo pan. mati itu mati baik yang pun siapa November within November situm tamu thaja ya. within this November menunda. Tamu leadership ki matang sidi ka majna taw. Leadership ki stay Any time bound. we do not have a time frame, but they've given an assurance that then definitely, as was given by our spokesperson yesterday, they have given us. You are very positive about it. Kaksing district ki tongan mafam anida legal awareness program pangthokre ngasi district Kaksing District Bar Association KDBA Kaksing Deputy Commissioner Kaksing amadi ZEO Kaksing khusam naraga sinduna sahi sigi July 23 dagi hauduna satrakpa program amagi makha tarpo ina ngasi Eureka Academy Thonauzam amadi Elang Kanya High School Elang Khangpupida legal awareness program sing pangthokki thom aduda maru oina POCSO Act 2012 amadi The Provision of Child Marriage Act 2006 na singba kayagi matangda Kaksing District Bar Association ki members singna resource persons sing oina takpi tambiki Nini Satrakba Manipur Global Buyers and Sellers Summit 2025 ngasi loisin khrei loisin magi from the Arunachal Pradesh ke MLA Toko Tatung Davina Group of Companies Chairman cum CMD Dr. W. Amadi Lengaki Trade Commerce and Industries President Yumnam Robitna Chingbana Marueva Mitunglan Singoina Saruk Yaki MSME Ministry na Paikatpa Raising and Accelerating MSME Performance Ramp ki Makada Bridging Business Science Border Haiba Hiramda Imphal City Convention Center da nominee Sumna Sathrakpa Samin Asai Manipur Governor Ajay Kumar Bhala Textile Commerce and Industries and Transport ki Additional Subsecretary Anurag Bajpai amadi Manipur Chamber of Commerce and Industries President Dr. Basudev na maruoiba mithunglen singoina saruk yaduna hodokibani numit asigi Summit asigi matangda Manipur Commerce and Industry ki President Dr. Basudev Singh na hai Manipura Medical Institution Hospitality Industry amadi ITM sung service sector sakhotnaba amadi maru oina local products sing Malengi market yonbagi khudung saba phanghnaba platform ama oina summit asi pangthokpani Manipur si India amadi Southeast Asia gi phaunariba mafam asigi langdai bung ama oini Manipuri economy gi phim asi amuk hana phagatnaba honabada academicians policy makers singla kok chungsinaba ama changi summit asida leiba yonbagi stall sama kunwa romna saruk yariba asida lamdam asigi local products sing Mapalamgi market ta yonbagi lambida kudong saba amadi fangle haina phongdoki
प्रोडक्ट खंगे हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट खंगे बेम्बू खंगे अखोई स्टेट की प्रोडक्ट असे अखोइना योनफम खंगदबा नत्रगा मदुगी मार्केटिंग लेतीना अखोइना फूड खंगे करीदे खंगे अखोइना खलुरिबा अदुम्बा याम चममनबदुदी खर सॉर्ट आउट तौब्रा हैना खंजे Manipur Rifle Association Manipur gi miyeng makhada Manipur Marksman Club na senduna numin ini sumna sathagadaba men's open shooting competition ngasidagi tauthong da leba Manipur Rifle Association gi shooting range da hodokre aim for glory shoot for the win haiwa hiram da sathagadaba shooting competition adu da punna shooter sa yankhai rom na saruk yaduna tongan ba category ahum 25 mm license pistol .32 25 mm license pistol .30 by .380 amadi 25 mm 12 gauge single barrel breech loading shotgun amasung 12 mm gauge double barrel breech loading shotgun singda athoi hen tanekhi baga loina competition asigi makok matang tarba sing hayeng lauthokani hairi RK Maipaksana Memorial Trust senduna 101 Zamaga Sumna Amasuba RK Maipaksana gi Mapok Kumon Thorom ngasi Director of Information and Public Relations gi Auditorium da Pangthokre Thomaduda Clinical Psychology RIMS gi former Head of Department Professor Mayangam Akshay Kumar amadi IAS retired Dr. RK Nimaina Matangsina Athoi Mithung Loinena Athoi Mithung Waina Saruk Yaki Thorom asigi Houdingai gi Mangoinana violin amadi flute na Manipur State sing song khongduna thoram asi haudokhibga loinana laikhidraba RK Maipaksana gi photo dasu laikatuni kai khumno utki thoram asi gi makha chathrakpa oina seminar amasu phongki MPCC gi legal department gi convener Laitonjam Brajen Singhana wainam kendra gi manung sanna kaino da leiba yumda Bharat Sinba Thungna Vote Chor Gari Chor gi signature campaign sathakre thomda da oinam kendra gi manung da leiba tongan ba rajniti dol da leiraba miyoi sing Congress sanglak pada Congress ki lengan phi huktuna tram okhi thomda da Laitonjam Brajen Singhana hai khibda BJP na vote ura laga sarkar sengkhiba do ngasidi khangle masi gi mayoktani campaign asi sathariba BJP na vote ura laga sarkar semkhiba do matam kaya sang na thigalaba matung na opposition leader Rahul Gandhi na praman galoina na puthorak pare BJP sarkar laitringai da Congress na sasan toramba do BJP na vote hura lamdrabadi Congress ki sasan adumuk laigani signature campaign ase Congress mai pak tabai ade haiba pandam dani ngasi campaign sathari basi gi maram asina lalong kaya puthokuna Congress soidana mai pak na bhona minasi Brajena makha tana hai khibda BJP na sasan taurumbadagi Manipur waram taurumdrabadi Manipur waram loi lebak ki issue da focus toba natraga paisa da focus toba leader kanano haibasi prajana khangba mathau tare ain khangba policy semba haibaduni MLA haribasi santi lebak ama ohensi haibadi Congress ta vote PRC haidana assembly dissolve toruga election togodabani hainasu Brajena makha tana foundoki thamsida kaino dagi social worker L Babu Singh Sinam Maimu Singh Tobul Mahila Congress ki Karmi TH Ibn Pisak Singh Ngakso Pokpi dagi social worker N Mohan Ngaikhong Kulen dagi social worker L Ibo Pisak Singh na singwana president member sing oina saruk yaki Wakal bu nungarabadi haksang su phagani wakal haksang animak phan baduni khwaidagi marudi haina IPR amadi maut ki director ngangom utam singana phongdorlei waham singasi wangkhai nithem pukri mapal da leiba share and care na miyam gi seva mapung phana trokpa sai kungamanga mapung pharak paga iroina na lamphem pata leiba ima hall da pangthokhiba mapok kumon throm da mahana phongdokhibani thomadu da share and care gi founder Dr. RK Lenin Singh SSC gi ambassador Tonthoi Ngambi Lesang Tem su saruk yaki
From adugi manungsana mental health matters a voice from the youth haiba topic ta SSC na sinduna pangthokiba ise competition da makok matang tarba singbu khudol pot piduna sui kai khumno bot ki IPR ki director ngangum tamna makha tadun hai mioiba amagi wakhal nungailaktaba stress jamna lerakpa matamda nungaitriba khudingmak losil laga thamba asina mild oirambadagi severe oirakpagi chang asi yamna wangi naba hogolakpada nungaitaba khudingmak lotnaba honabada noklaga adum leiduna nakna na leiba mi maru oina yumgi mioi singda khangandaba thoklabadi hena khudong thiba nangnaknabagi chang yamna wangi wakhalnabu nungaitrabadi hiram khudingmakta tawdaba thabak khudingmakta akaiba kaya lakani isa isagi problem khudingmak accept tawba ngamlaba matamda sada yankhaidi yamna thuna phagatpa ngamgani amadi mental health ki matangda miyamda mapung phana awareness kaya piba mathau tai amadi yamna toina khana nei basu mathau tai haina phongdokki nungaiba santi leiba kuni wakhal ki awawa anaba leitaba namtamdu manipur se bayani aduna sharing kiana disang sina chahi kunmanga tawraga laiba thabak se sidagi hena aduna chahi chama tawraga leibo alkoisha Numit Tareni Satagada Fire Safety Auditors Training Program Masi Manipur Fire Service Headquarters Impal Hudokre Training Hudokpagi Thromaduda Ningwambam Subhas Chief Engineer PWD Manipur Laisram Navachandra Singh Director Manipur Fire Service Dr. Mayangwam Veto Singh Joint Secretary Home Director Yas Nongthombam Banju Singh Chief Town Planning Department Amadi Dr. Longjam Usarani Director Janims na Atoi Mitung Thromapu Amadi Akadaba Mitung Nansingoina Saruk Yaki Haidiba Training Program Asi Ministry of Home Affairs Amadi State Government Gi Instruction Gi Matung Ina Amadi Ease of Doing Business Initiatives Ki Makhada Pangthok Pani Haidi Pangthok Liba Training Asi Matangda Manipur Fire Service Ki Director Laisram Navachandra Singhal Hai India government ki ease of doing business ki initiative makhada Fire Service Department khaktana fire and life safety protection measures mapung phana regulation tauna ba hona ba mateng oinawi damukta ngasidagi hoduna third party auditor impanel agency khangatuna Manipur state ta leiriba building khudingmakta fire fighting equipment sing thamduna state asida maihau langphoktagi ngakthoknaba khongthang amani haina phongdokki Manipur Women's Federation MWF ki pangthokhiba general body meeting na federation asigi nauna thau pugadap sing khanduna executive body same khrei hariba executive body gi executive member trahum doi amadi advisor mari khan ki khalaba executive body asida president ki famda takhelambam demona secretary general oina tansubam rani secretary finance ta purchabam Alice secretary IPR da Toksom Ibicha Secretary Organization da Nithokonjam Rita Yauri Hairi Pakistan capital Islamabad Sangsinduna Palestinian Sagatpagi protest tauna bahona kiwa Islamist outfit Tariq-e Labaik Pakistan TLP gi miyoi singa police ka akan mo namunawi thodok hausu makha tana sathari Punjab police po Israeli guns haina karduna Tariq-e Labaik na phono khibda police na nongmai protesters sing da kaptuna tangkhaina bahona khiba thodokta miyoi trama thoi sikhre yankai hena sokre nongmai kappa tabagi marakta far right Islamist group ki lusingba ama na wangang bagi video ama viral oirakre Israel na Gaza da miyam buhaliba dugi mayokta rally adu satkibani hairi police na tear gas kapuna amadi sai paiduna miyam tankhai ki protesters sing na so police ta nung na thajindra pahum pe ki ngasigi angan bada Israel na Lebanon gi khathang sarukta nongthak tagi landaduna miyoi ama hat kre train aso open nangan kre haina health ministry na hai kre South Lebanon amasung Beirut ka samnaba lambe singsu thingjin kre ngasi nongalamdai da heavy machinery sing yon pham mapham Masyalaya khungang da satakhiba Israeli strike air strike aduda gari mayam asu thugai kre mana masing puduna lakpa gari amasu panduna miyo ama hatki khana sokki
Health Ministry na hai kibi matung ina sikher miyoi ama Syrian citizen ni hairi asok pasing imanung Syrian ama masung tarung na Lebanese ni amramda Israel na hai kibada Hezbollah na nahona na sengbat naba honariba khulai thamhamda target tawduna airstrike chathakibani US broker tawduna tha tramari surba Israeli Hezbollah gi lan ado haukiba sahi gi November da lep matungda Israel na nungte ge airstrike chathuna miyoi ke hali aduga landa yamna mang takraba Hezbollah na nauna amuk sengbat naba honariba aduda strike adu chathakibani hairi sanabagi pauda Jalayarong Football Association ZFA na sinduna punna team kontraga tarungna group trani thoi thokna khaidokuna Khuman Lampak Man Stadium da sathagadaba Tamrik Suba Jalanong Memorial Football Tournament 2025 ngasidagi hawdokre Football Tournament hawdokpagi throm aduda Wangkai SC MLA Thangjam Arun Kumar Youth Affairs and Sport Wiyas Government of Manipur gi Secretary Naurem Pravin Commissioner of Taxes Manipur gi Marsina R. Pamay, Wayaski Director Dr. Mayengbam Veto, Tawal District Deputy Commissioner Hana Kamay, Bishnupur District DC Puja Elangbam, Jalanong Football Association Gi President J. Angwilung Amasung, Nungba SCG MLA Dingangung Gangmayna Atoy Mitunglen Singoina Saruk Yakiba Lunana Tournament Asida Saruk Yakiba Football Club Singi Sanori Singna Satpa Mars Pars Amasu Utki Tournament Asi Ngasi Ahunumita Group E Gi Gaidimzang Amadi Rangailong Soccer 11 Aninas Akanumong Dalama Taunura Sanakiba Match Aduda Rangailong Soccer 11 na Gaidimzang Bu Panjal Ani Amada Mighty Pikre From Maduga Marilena Wangkai SG MLA Thangjam Arun Kumar na Chief Guest ki warul piraduna Phondo Kibada Lamdam Asigi Damak Katokpa Amaga Doinana British ki Mayokta Achover Thodang Loromba Hypo Zadanungi Mingda Asigumba Tournament Asisilek Basimak Yamna Tagali Lamdam Asigi Sanor Kaya India ki National Team Singda Saruk Yaduna Lamdam Asigi Mingset Porokli Manipur si Sanak Khona Bada Sports ki Powerhouse Amani Hainaribani Maramasina Lamdam Asibu Malem gi miyam da sak tak iba tongan tongan ba masana sanari ba sanori singna thaksi khasi naina sanabi haina su phongdokki District Sports Association Kaksing Sathariba Super Division amadi First Division Football League king asi match singda Aksa Kaksing Khuno amadi YWU Kaksing Mai Pakre DSA Kaksing gi playfield ngasi sanaki ba second 22nd KSS Lahau Devi Memorial Super Division Football League ki match ta Aksa Kaksing Khunona KFC Kaksing mu Panjal ahum anida Mighty Piki match asigi ahanba Panjal ado KFC Kaksing jersey number 8 Bebetona match ki minute ani satpada sanki team asigi atop Panjal duna Bebetona minute kuntha taruk satpada sanki bani aduga Aksa Kaksing Khunau gi Panjal Singh duna Jersey number 17 Ice Rogers na match ki minute Nipan first half loibagi minute nifuga half minute ani amadi minute humraga Nipan chatpada sankivani ngasi playfield asimakra sanakiba 21st KK Memorial First Division Football League 2025 ki match tana YWU Kaksingna SDO Palenbu Panjal ahum amada maithiba pikre match ki ahanba Panjaladu SDO Palen gi jersey number 16 W Dhanachandrana match hogi minute ahum chapter sanki YWU Kaksingi Panjal Singh aduna jersey number 10 SS Jupiter na match ki minute kontra jersey number 7 KS Kantana match ki minute humura taruk amadi jersey number 24 Dyanandana match ki minute marfugut humdoi chatpada sanki bani Mera Yuva Bharat Kaksing Ministry of Youth Affairs and Sports Government of India na Langwaidong Mamang Lekai Citizens Club Langwaidong Kusam Narga Block Level Sports Bit ama ngarang dagi Langwaidong Mamang Lekai Citizens Club ki ground up howdokre Healthy man means healthy family and ultimately leads to healthy society. This is the only way to new India haiba team da pangthokiba sports bit aduda football masana da team tarung saruk yadna athoyen tanari ngasi ni sanba numit ki ahanba match da SSC Langwaidong na LMLCCA bu goal ahum amadam maithiba piduna Langwaidong SSC Langwaidong final sangkre aduga anisuba match na LMLCCB Langwaidong na YGC Langwaidong bu goal ama swinoda maithiba piduna
LMLCCB final sankhri sport mate asigi hayeng loisima numit ki nuthil da LMLCCA langwidong amadi YGC langwidong anina third place ki namu sanagani aduga SSG langwidong amadi LMLCCB langwidong na final sanagani hairi District Kang Association Jirbam Sindura Jirbam ki Bauparada leiba Lamlel Community Hall kam Kangsangda Jirbam ki Kangkhut Nipan amadi Kasar Kangkhut ani yauna punna Kangkhut Taran saruk yaduna sanariba ahanba RK Ibetombi Devi Memorial Leimarol Kang Tournament 2025 ki ngasi sanikiba match ta LEC A Bauprana Kasar Kangkhut A bu panjal manga marida maithi piki hayengi ahanba match ayuk pung mapan taba matamda Yawol A Champanagar ga MNC Ningthembam ga sanragani aduga anisubam match na nungthil pung ama taba matamda LEC B ga Kasar Kangkhut ka sanagani haire Hauzik aroibada moroi pahun pijari Pradhan Mantri Dhanya Krishi Yojana amadi Mission for Atmanirbharta ki Impulses scheme ngasi hodokre Aim for glory, shoot for the win haibat hiramda nominee satagada shooting competition ngasidagi hokre Wakal bu nungarabadi aksangsu phagani haina IPR amadi Maut ki director ngawong utamna phongdokre Loinala Tamrik Suba Zadarong Memorial Football Tournament 2025 ngasidagi hokre Ngasi hoinadi image parum sadok sa matang su lojari miamu amuk khatak krom jari